أو هل يغيب رجاؤنا بك سيدي؟ كلا، وليس يغيب فيك رجاؤنا، فبحق رفعة سرك الموضوع في أسمائك الحسنى بلطفك عفنا. يا ربنا إنا توسلنا بما بهداك للدين القويم هديتنا، المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى رتب العلا لما دنا. لولاه لم نشهد سنا برق الهدى، كلا ولا سطعت شموس يقيننا. هو أصل كل فضيلة وجميلة، وأشرف الرسل الكرام حبيبنا. يا رب وفقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء الحساب مصيرنا، واجعل توكلنا عليك ولا تكل بسوى جنابك يا إلهي أمرنا. وأصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هم مخرجا وعافنا. وتعطف اللهم في غفران ما قد كان منا من قبيح ذنوبنا. وأصلح عواقبنا وسهل أمرنا، وانصر وأيد من يؤيد ديننا، واشمل جميع الحاضرين مرادهم من كل ما ترضى به يا ربنا، وأفض علينا سحب عفوك واسقنا كأسا رويا من حياض نبينا، واختم بخاتمة الرضا أعمالنا، واجعل على توحيد آخر عمرنا، وأفض على العبد الذليل مواهبا، وانشره من أوهاله مما جنى، وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا. وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا، وعلى جميع الآل والأصحاب ما هم أنجم ظهرت بآفاق السماء. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأصلي وأسلم على حبيب الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين ليخرج الناس من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط مستقيم. سيد الرئيس، mawaziri, madhwamana jimla, waislamu watukufu jimla, omkodzi watru pvanu, neze daraja zatru pvanu sontsi pia, ne namna Mwenyezi Mungu yarumbiya uhayati wahatru, oharumwa uhayati no mwenshi wahatru wa entsi. Bila shaka, leo usiku mtukufu haku, usiku ikao kuna djuparo hudja harumwa ulemengu. Usiku ukao, emana rakantsi pvanu ndo usiku unu. Emana rilo heli inu ndo usiku unu. Emana rilo na imani ndo usiku unu. Emana ranikwa unanya wa kiislamu ndo usiku unu. Emana rienshi harumwa amani ndo usiku unu. Emana ze neema zaraniya zontsi pia ndo usiku unu. Emana ridjuhao ridjihisi na utulilivu harumwa ze nafsi zahatru, oharumwa emanaho yahatru, oharumwa emaesha yahatru jimla, harumwa edini yahatru ndo usiku unu. No usiku unu nge kodja tuparihaniha, Kapvatsi uhayati wadjo kaya harumwa ulemengu unu. Kapvatsi uhayati mwema. Kapvatsi mkayo mwema harumwa ulemengu unu, enge usiku unu kodjaka uparihaniha, hauka usiku unu, usiku unu, ndo usiku ikao, harumwa etarehi, hama nde namna ridjuwa sontsi pia, ne namna riko isherehi haina mwaha, unu usiku ikao, kapvatsi mndru ikao, ngo mdjinga harumwao, hauka unu usiku wa tarehi ikao ikahudja, idje rithibitishize izo ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapveha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yamwambia harumwa Qur'ani ikao, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wasilamu watukufu, haina mndru na mbwele dja fomo lahahe, yaredjeze e akili yahe, neze fikira zahe limoni hata riwaswili Maka. Rangalie sura ya Maka. Randzo wakati wa Abu Jahli, randzo wakati wa Abi Talib, randzo wakati wa Hamza, randzo wakati wa Umar, randzo wakati wa Abu Bakr, randzo wakati yahe Makureishi jimla harumwa mdji wa Maka. Randzo wakati ho mzalwa ha Sayyiduna Rasulillahi swallallahu alayhi wa sallam. Haina mndru yadjifikirie yabuwe, na pvo ngapvo ndrongoo nkuu ikao Mwenyezi Mungu azidjaaliya yazihantsi tarehi, pvwatsina kusudi yahatru, sha tarehi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyatriya ilhamu oharumwa wanadamu, wakana akili, wakana fikira, yaho usiku wakaudja wadje wafanye e filmu. Wakaudja wafanye e filmu yahe yambwa Ar-Risala, yahonesa omdjo waho Usilamu, wakati Mtrume yapvehwa, hata Usilamu udje uwaswili Madina, hata Mtrume yadjana ho duniani, zontsi pia, izo zontsi pia, ila taufiki ya Mwenyezi Mungu wakaudja wafanye risala ila. Kapvatsi wanadamu Isilamu, eka hangaliya, kandzi hwangaliya Ar-Risala, filmu ya Ar-Risala. Eka kweli mndru Isilamu wa kweli, ulo na imani ya kweli, wakati yangaliyo filmu ila, hata ye namna zakaudjiri, ne adhabu yakaonesiwa wandru waamini Mtrume waka Maka ndawo naye, hata wadje warohe wende Al-Habasha, hata wadje warohe wende Madina, hata wadje waone e namna Usilamu wakaudja, waadhibuliwa, wataabishiwa, ba hata pvo wahadjiri wenda Madina, hata wadje wahenshi harumwa ze ghazwa, ze nkondo Mtrume yazienshi, ha taabu na mashaka kautaabishiwa, hata Usilamu unu udje weneye, utulilie, usise amani oharumwa ulemengu wontsi pia, hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, mengoni mwa usiku wambe maswahaba ukaya, e amani ngedjo utulilia harumwa ulemengu, hata mdzima nyinyi ngudjo roha Makka hau Madina, yende Al-Yaman, yarudi yaredjei, katsina hindru yadjo ushira uka ngedjo mtaabisha, bali ka nde zinyama zilo ho misiruni. Sha ngodjo henshiya amani. Ngodjo henshiya amani. Yapvo Usilamu ukahonesa ukaya, e nukta nkuu ya uhayati wa mwanadamu amani. Apvo mwandzo niwaswili Said Rais, oliho nde kalima yaho ya djana waitekeleza, wairadjisa ndrongoo harumwa amani. Sha e nukta rirengao leo, ndiyo nde amani, yahonese e amani yo udjadje, e amani yo uparihana namnadje, o wanadamu wo ukadje harumwa amani. Mtrume alayhi swalatu wassalam, wakati he Ghazwatul Ahzab, wasasanyiwa, e makafiri wa Makka, watsanganyiha neze makufari wontsi pia waka harumwa ze ntsa na ntsa harumwa Arabu, watsanganyihe wadje Madina, wadje wauwe Mtrume ne maswahaba wahahe. Wadje wauwe Mtrume ne maswahaba wahahe, baada he Ghazwat Badri. Basi walo harumwa e Ghazwatul Ahzab. Mana yamba Ghazwatul Ahzab ngenasibishiwao ne Suratul Ahzab, hauka ndo male kiswa yahe Ghazwatul Ahzab. Basi wakati wawaswili yapvo, Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, e namna makafiri wadjitolea, uka leo ngondo wakaze kifo e masilamu wanu, watsike shaba habari randzi Muhammad swallallahu alayhi wasallam, e mtrume wahao, hata idje wahonde wontsi pia. Wasa wakurubiyao. Mtrume alayhi swalatu wassalam, no wamzingiza wa mabavuni, minhum Salman al-Farsi, hamba ya Rasulallah, etsi towe fikira tsiyo ngeri itore idungu, idjo rifayi, enamna wandru wanu warizingiza. Haukaya enamna enkodo yakaya, Madina huzingizwa milima. Sha nga upande wa saika ukautsi milima. Yawe makafiri yo ndjia, maadui ho ndjia, ngedjo kanyangu ho ndjia, wawakaze pvahanu. Salman al-Farsi, haonesa fikira ka sisi, harumwa pvahanu djama nda pvanu, si utsimba ngama. Tsi ngama, yaani mrondo, ketsi ngonyo ngowa, pvatsi djata, ngama ikao, kapvatsi farasi, idjo ushinda ishile ngama iyo, bada kangedjo iyo ngamani. Ho uradji wahayo, idje tsanganye no ule wahayo. Neka idjubuke na ushinda ile. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, harenge fikira, hauka ye Kur'ani yamba ka وشاورهم في الأمر. Harudi hana yamba ka وأمرهم شورى بينهم. Mtrume harenge fikira. Warenge fikira ye ngama yatsimbwa, e makafiri wadjao, kwadjashindo waswili wandjia harumwa, opvo hane mesilamu waliyo. Sha wakati waremao, watsimbao ye ngama, Mtrume swallallahu alayhi wasallama, watsimbao ye ngama, haina mndru aka uzingara shombo wa utsimbe ngama, hata idja pvahanu, pvadja pvaparihana ngaya, ilo ndziro, wasande waipvuwe hata ile ngama itsanganye kwatsushinda. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba namnike nyendo pvo mi ndo udjo paipvuwa. Mtrume hazingare nyendo, hareme nkado handani. Wereme nkado handani, nyona kaka mndru ngu pvuowe, wakati yodungana na mashenya ya mndro djao. Basi weyarema, pvakuha mashenya ya mndro. Basi mashenya ya mndro weyakuha, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba kaya, Usilamu ngodjo waswili Farisi, ngodjo waswili mahala fulani, ngodjo waswili mahala fulani. Pvahe mamunafikina waka pvala na Mtrume, wadjitsatsaza kwa Maislamu na wo unafiki harumwa emiyo yahawo. Hamba mndru wa imudjini kwa mayindji. Esto djari msamizani kamtsina pvo petseya, kamtsina pvo, risamizi wa kamtsina pvo petseya, na urinika twama uka Usilamu ngodjo hwenda hata waswili mahala fulani na mahala fulani. Kwa izo zontsi pia ha ufupvi wahe, e kiswa ya Ghazwatul Badr. Kaudja waheze, ile kaswida ya dua inu, بسم الإله وبه بنينا ولو عبدنا غيره شقينا، يا حبذا ربا وحبذا دينا، وحبذا محمدا هدينا، لولاه ما كنت، والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا، طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك. آمين. Yo nde Mtrume yisome yawo nene maswahaba. Almuhim, enkodo yende hata wafuku, emakafiri washindiha, heze hikma za Mungu, ne hikma ya siasa ya Mtrume, ne maswahaba waye, esharisha emakafiri shiwaredjei wenzao. Mtrume, Sayyid Rais, habaki Madina ne maswahaba, haufanya hazi yahe dini ya Mwenyezi Mungu, haushaisha Usilamu, wende hata wawaswili daraja kaya, e hijra inu yaka hudja leo, yo nde neema yahe Usilamu neze nkodo waziwana. Basi pvo wawaswili, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, akahonesa ukaya, kapvatsi ndrongoo nkuu harumwa hayati wa mwanadamu, hama amani. Amani, yo utulilia, oharumwa umma, ha uadilifu. Yo utulilia harumwa umma, ha uviridiwa maesha wao no uhayati wahao, watsike harumwa tabu. Yo uviridiwa ne daula kamili, haina mndru yahundre haki yahe, ena mndru ya lazimu. Hata Mtrume hazonesa ushahidi. Hauka miongoni mwa siku Mtrume swallallahu alayhi wasallam haka harumwa nkodo, wako msirini, hahe mimbarini, hatowa hutuba, hawambia Waislamu, maswahaba wakado naye, hawambia kaya wanadamu Waislamu, sisi wanadamu Waislamu, sha ngaridjo ka uroha, redjei ha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yende ahukumu, hudjumwa izo rafanya zo. Apvenge mimi randzi nda pvanu, ngamtsaho haina mwana Maislamu pvanu. Namdhulumu, hau namboha mahindri, hau namfanyila ndrongoo za pewu, yadjivungue ili yarenge haki yahe. Mtrume. Ewambo izo sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba pia watulia wakati mndru asubutu wanu. Wakanga wanoke Mtrume, eti dhwalimu, eti mndru arende naye. Akayende, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Paka swahaba mdzima djuso mwamba, ya Rasulallah, mengoni mwa siku rika harumwa nkodo, rikauwa na nkodo, rikauwa na she jihadi, udjao nihimilia, ikatsi himi nayi, sha hundre medja bala piwo, bodi ngodju. Ndre medja bala. Haizo mimi, amandzo ndibele djabala pilo ni hule melo. Maswahaba pia wamesema ndila. Ha? Mwana mchichirifu. Mtrume sallallahu alaihi wasallam baka ngedibia. Maswahaba na baka mdibia sha, wakati wakaunde mene dingo langu likawazi, amandzo tsuwe, nkantuni hule, harumwe, ande dingo laho wazi. Maswahaba warudi washanga zaidi. Mtrume hatowa fulana, ahalele dingo, hamba ngedibia. Basi wamba hangedibia, eswahaba la hapvuha mtsidja Mtrume, akazoni meho djumwele dingo la Mtrume. Halihombo ndrondrondro, bali homba yahisa, ya Rasulallah. Dingo la Mtrume na kautsaha, tsikandza nihundreze baraka zahe, ele dingo laho, ulime hangu, uswe ngozi yahaho, ya Rasulallah. Apvo shahidi ndo ukaya, Mtrume handze amani hata hawaswili he daraja iyo, ili pvatsike ndrongoo za humtaabisha Mtrume, harumwa umma, na yende mfano mhuu waho wanadamu wontsi pia, Waislamu, re makafiri. Kwezi Waislamu, Sayyid Rais, ngarenshio harumwa wakati mdziro wa mabadiliho mendji yendo mbio, ya twabia mbali na mbali, ya ndrongoo mbi zindji zendo haraka haraka. Sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harinika dhwamana sontsi pia, كلكم راع وكل مسؤول عن رعيته. Haina mndru ngena dhwamana yahahe, enamna Mwenyezi Mungu amnika. Eka ramba raisi awe dhwamana, ye dhwamana wahatru sontsi pia. Sha pvatsu si sontsi pia na mndru ngena dhwamana yahahe. Kweli raisi ye dhwamana, na sontsi pia na mndru ngena dhwamana yahahe. Hauka Harun ar-Rashid, radhiyallahu anhu, mengoni mwa usiku neze hikima zahe, ye utsaha yadonda akili. Basi mengoni mwa usiku wandru mdru wadaka wamba majidhubi ya wandru mazuhudi watso ufikiri ndrongoo za kidunia zinu. Alonsilina kautufa nkaba Harun Rashid nguro hahundru mndru muha Mwenyezi Mungu wahe wandru ahwali. Ya masilo mlaulia, ama nambia mba ndo uyandza unu. Mamba kaya mba ndo nde ya dunia au ya akhira. Mba nde ya dunia, mba mmiliki wa akhira, nge nje tulo mmiliki akhira. Ya dunia. Amba isho miliki wenda rume dunia hata ni utsahawa hiyo. Ama nge unusu iye. Amba kango nondo aloma kamunu pia, dunia pia. We dhwamana hawo. Halafu, wontsi pia haina mndru nge dhwamana he nafsi yahahe. Sha we nde dhwamana hawo pia. Haruna Rashid, alisodila, namba kamuna ujaze kheri, we mndru wanika wasiya waswili he daraja yinu. Abenge ya Sayyid Rais, ngarudjoka huro mzo mdziro, waka huro mzo mdziro wahe ntsi kamili, wahe maraya wontsi pia, ze dhwamana zawo zontsi pia, ngashemezao hadji dzima, ukana risaidiane Sayyid Rais dingohi, ba entsi yangamia hususwan harumwa mva weze twabia. Ze twabia mbi ngazendo mbio. Ulevi urenge sura ya hatwari, ha bange, ha mvinyo, ha twabia za saza, peu, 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 ngazendo mbio. Raha ne tsunami, ina mna kenda mbio, raha ne kane tiyari djidi ya pvanu juzi ene ya kenda mbio. Amma eka karitsina hisi, ya uveza haraka radirikiza ni wo izo Sayyid Rais, ya bunga si harumwa hatwari, mana ya bwela amani kao. Waishemenezi zaritsao sontsi pia bali, sontsi pia ngaritsahao, ya bunga si harumwa hatwari Sayyid Rais. Uwa ndizo rakandza reshezela wanu Sayyid Rais, hauka hijira ya mtrume ya Usilamu, ya enshi harumwa baya, ya tsu enshi harumwa amani, ya tadja Madina, ya hadja hata yahentsi mikontsi ne misinji ya kiislamu, hata ye maswahaba wahe wadje watawale. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yadja alo Amir al-Mu'minin, hadja andziha barua yandzishe mfaume Mfursi, pvahe mfaume Mfursi, haka humdjibu hamnika barua, hani mrahazi wahahe, yambeshe Sayyidina Umar ibn al-Khattab nenga Amir al-Mu'minin. Basi weya waswili Madina, ola mndru harumwa ne mfaume Mfursi, weya waswili Madina, hende hausa uka mwandzo nonese mfaume wa Waislamu. Mfaume wa Waislamu, mwandzo nimwone. Ba tsirumiwa, tsibala barua tseno, ne mfaume Mfursi. Mndru amba le bala ta hende, enda mundru halala koni mwa mndru, amba ndola. Ondji katsande mfaume wa Waislamu, mamdru nonese ne pvale ha henda hu, iyo akontsi harumwa ne djumba la kifaume, amba badi ndola. Ola wankandu ya ibahu, ola manda ya ndola. Wehenda mtsegelea. Amnike barua, amba حكمت فعدلت فنمت سرير العدل. Amba huhukumu, ufanya uadilifu, sawa ulala koni mwa mndru ha amani, kapvatsi hata ndziru kontsi yo, ye pvatsi ndo Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Izo zontsi pia, izo nde zaka utsongeza waonese o utukufu wahe amani, o utukufu waho usilamu unu, ene amba nkuu yaho usilamu unu, apvo ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyid Rais, rifereshe nao mwaha mwema wa kheri, na baraka, na ushindzi, na maendeleo usoni, ne émergence iyo yendelee usoni pvamwedja na amani, ha uvirilwe amani ya muhimu, ndo uvirilia o ulezi wahatru sontsi pia kamwe wapvendze. Mwenyezi Mungu aunike tawfik, harumwa ze mana Mungu auriha, insha Allah Ta'ala, washilise e risala ikao ndo waripvayo, na Mwenyezi Mungu ngudjo nika tawfik, arinike husnul khatima, yarehemu wababa hatru, ne mafundi watru, ne mashekhe watru, raka ukawenda sinao, oharumwa ze dua zinu, Mwenyezi Mungu awakubali, ngarihombeao tawfik nkuu, insha Allah Ta'ala, na sisi sontsi pia, wabillahi tawfik, na ngashukuriyao omhudhurio wahaho, haudja risharikiane pvanu, omdji kamili ngoshukuriyao, haudja risharikiane pvanu, harumwa ze dua zinu, babu tutu henda kwa jina, nuri tukuza nidja pvanu, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa shukran.